สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ teˇ g'aˇ le le. Hk'aˬ hk'e le teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ la ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ le, a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw taˆ la ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˆ la leh gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ chawˇ paˆ tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ-a laˇ. Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, YouTube paˇ awˬ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ a tcuhˉ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ a tcuhˉ kaˇ laˇ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ-oˬ laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด ve kaˇ-oˬ le naˍ. Lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw chehˇ-a ve mehˍ. Teˇ hk'e heꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw chehˇ-a ve mehˍ. Le yaꞈ puiˉ haˉ chaw kanˉ cawˬ leh mvuhˇ hpyawˬ kaꞈ taˆ-e maˇ gaˬ leh chaw teˇ hk'aˇ ceh ไลฟ์สด maˍ laˇ te chehˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Awˬ bon te leh teˇ g'aˇ le le kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ peuˬ law daꞈ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw a yiˇ uiˍ ve sa taˇ cawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw taˆ la leh le. K'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve aˬ ma te le k'o, teˇ nyi haˉ gaˬ-oˬ le ngaˬ maˇ g'a taˆ la ve, maˇ g'a taˆ la ve teˇ nyi haˉ gaˬ-oˬ mehˍ le. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Teˇ hk'e kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ shaˍ ma ceˇ. Oˇ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve. Kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ to laˇ chehˇ ve kaꞈ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Chaw aˉ hk'awꞈ k'awˇ k'aw jaw mui a le, nawˬ hui a naˉ uˉ te maˍ laˇ te ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ hpyawˬ kaꞈ maˇ taˆ yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Ceˇ mehˍ viˉ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ, iˉ kaˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ la-oˬ k'oˆ leh nawˬ hui a awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ te leh. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Awˬ bon te leh teˇ peu-eˬ sheˍ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'ai chehˇ k'o awˬ bon maˇ g'a leh naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui a na laˇ chehˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˇ a loˬ. Lawˇ pfuhˍ aˉ te k'aw laˇ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'e sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw chehˇ a ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Tanˇ hk'aˇ ceuˬ te, tanˇ hk'aˇ. Hpaw ve, computer hpaw ve. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o, gaˬ la. Ngaˬ chehˇ maˇ g'a heꞈ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu-eˬ sheˍ le Facebook paˇ teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ awˬ lawn. Facebook paˇ awˬ mehˍ. A lehˬ, aˉ taˆ la mawˬ ve awˬ Facebook paˇ awˬ mehˍ. Maˇ te hk'e hk'e le โทรศัพท์ mehˍ. Teˇ k'ai sheˍ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ peu-eˬ yeunˇ hkanˍ leh law laˇ heˆ mehˍ. Paˍ, nawˬ mawˇ na bawˬ jaˇ, nawˬ mawˇ awˬ hkawˇ tawˆ jaˇ. 27 a, nawˬ ve โทรศัพท์ awˬ hkawˇ hoˆ a heˆ k'oˆ ma. Yaˇ paˍ, yaˇ paˍ Daˍviˆ a, gawˬ e te gawˬ e te ve k'oˆ ve kanˉ te ha. Ceˇ maiˍ ve iˉ kaˆ htuꞈ a yoˬ k'oˆ leh awˬ loꞈ la leh awˬ lawn sha taˇ hto laˇ te mehˍ le. Iˉ kaˆ nawˬ, Ceˇ daˇ hpawˇ, Nawˇ hkiˇ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mvuhˇ faˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh nawˬ hui geh a. Nawˬ ve teˇ peuˬ leh oˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw hpawˇ maˇ g'a. Iˉ kaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ, gaˬ la awˬ lawn mehˍ le iˉ kaˆ. Naˍ piˇ g'uiˬ gaˬ la awˬ lawn. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. A ma te chi maˇ tawˆ la ve lehˬ. Aw, chaw chehˇ a ve law. A lo, teˇ chi kaꞈ bvuhꞈ law hk'aˬ hk'e te leh, bvuhꞈ dawˇ kaꞈ se htaˇ ngaˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, ngaˬ oˇ hk'awˇ hk'aw teˇ peu-eˬ gu a shaˍ. Teˇ peu-eˬ law heˆ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ peu-eˬ law heˆ, chaw hk'awˇ teˇ peu-eˬ gu a shaˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ taˆ law le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ. K'awꞈ la mehˍ le teˇ pawˆ leh, awˬ nyi awˬ haˉ ca bvuhꞈ keu chehˇ leh. OK, g'a awˬ le awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ. Awˬ nyi awˬ haˉ g'a awˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ g'a. Teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ k'ai yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˆ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh, chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le yaꞈ nyi lehˬ k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo 27 nyi yoˬ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi chaw ngaˬ kaˇ jehˇ ve ngaˬ ve kaˇ jehˇ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ a yiˇ uiˍ ve le awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn pui te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve chaw mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la chehˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ le พายุบัวลอย meh ve ceˇ. Le hk'e k'o พายุบัวลอย chi teˇ diˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi mehˍ le hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ laˬ tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ ha pa ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ chi maˇ puiˇ heꞈ law le laiˉ nyi laˬ tuˬ sheˍ ceˇ. Le hk'e k'o maˇ oˬ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ le hk'aw hk'oˆ awˬ mvuh kuiˬ awˬ te awˬ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh nehˬ kuiˬ awˬ te awˬ teˇ laˬ laˇ ve, aˉ meh haˉ kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ le, Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ g'aˇ la k'o laˬ hkawˇ jaˇ le, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ mawˬ le baˆ haiˬ k'awꞈ te aˉ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aˇ la k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ le teu ve naˉ lonˉ yaꞈ e maˇ gaˬ ve, hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, naˍ piˇ g'uiˬ chi awˬ hawˉ chehˇ ve mehˍ le awˬ na awˬ chi awˬ le, meh tehˉ g'uiˬ ceˇ daoˉ g'uiˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ iˉ kaˆ meh tehˉ g'uiˬ ceˇ daoˉ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ k'awꞈ coꞈ daꞈ veu laˇ leh naˍ piˇ g'uiˬ le Ceˇ maiˍ viˉ awˬ yaꞈ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ sheh htaˇ suhˍ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le a laˬ taˍ nyiˉ ve choˆ mehˍ le สะพานนวรักษ์ k'oˆ ve, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ tehˆ kuiˬ awˬ ti P.1 le สะพานนวรักษ์ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le chi teˇ hkui lehˬ, le a laˬ taˍ nyiˉ ve choˆ mehˍ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ shehˆ hk'aˇ gu hehˇ taˍ ve ceˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awˇ naˍ riˍ taˍ leh shehˍ k'o hkui paˆ awˬ lehˬ le, meh tehˉ g'uiˬ le, ceˇ daoˉ g'uiˬ iˉ kaˆ nawˬ ve awˬ hk'a peu-eˬ lonˉ yaꞈ la leh Ceˇ maiˍ viˉ naˍ piˇ g'uiˬ le Ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ lehˉ lo lonˉ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chi lehˬ le, taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le g'aˇ hteꞈ taˆ ve hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ taˆ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ ceh tiˉ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˍ sheh te mehˆ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ ti P.1 le สะพานนวรักษ์ teˇ hk'aˇ awˬ le iˉ kaˆ taˆ la ve shehˆ mehˆ hiˉ chi teˇ le a laˬ taˍ nyiˉ ve g'a choˆ naˉ teˇ pawˆ lehˬ, aˬ ma te leh k'o naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ taˆ la-oˬ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, nuˇ awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi maˇ puiˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ a laˇ k'o, awˬ na awˬ ve iˉ kaˆ chi g'aˇ hteꞈ lonˉ yaꞈ la k'o naˍ piˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ duˇ k'ai-oˬ, awˬ hk'aˇ duˇ k'ai-oˬ k'oˆ kaꞈ naˉ, maˇ daw ve le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ maˇ daw, iˉ kaˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ paˆ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceh cawˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ taˆ la-oˬ le naˍ piˇ g'uiˬ mvuhˇ hawˇ paˍ dehꞈ hpawˇ le mvuhˇ hawˇ nawˉ hawehˉ hpawˇ lehˬ chi teˇ hkui iˉ kaˆ tawˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ naˉ le naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ ve ร้านอาหาร hpawˇ a ve ไซ hpawˇ a ve taˍ leh โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ taˆ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ taˆ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ไซ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ hpaw maˇ g'a-oˬ naˉ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ sheh suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve le, suhˍ sheh te mehˆ k'awꞈ taˆ la ve htaꞈ pa taw le shehˆ mehˆ hiˉ chi teˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Shehˆ mehˆ suhˍ chi awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ nawˉ hawehˉ hpawˇ paˍ dehꞈ hpawˇ สารภี hpawˇ mvuhˇ hawˉ yaꞈ ve lehˬ a tcuhˉ nehˬ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ ve lonˉ tawˆ la-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laˬ hk'e k'awˇ naˍ riˍ taˍ leh shehˍ k'aw hkui teˇ chi naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le nuˇ awˬ na-oˬ ve meh tehˉ g'uiˬ ceˇ daoˉ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ k'awꞈ lonˉ yaꞈ la leh teˇ geh k'awꞈ pawˇ daꞈ laˇ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le g'aˇ hteꞈ taˆ la leh le iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ kaꞈ naˉ le g'uiˬ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ awˬ ceˬ awˬ jaˇ-oˬ kaꞈ iˉ kaˆ cawˇ lawˬ-e le shehˆ mehˆ hiˉ chi awˇ mehˆ hk'e ceh law k'o le maˇ lonˉ tawˆ-e gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ tawˍ taˆ la ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˇ mehˆ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ tawˍ ve awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o le Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ hk'e le iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ ve yoˬ le. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le chi teˇ hkui mvuhˇ awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ ve le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ le sa taˇ piˇ tawˆ la ve lehˬ le awˬ hawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le mawˇ haˆ gu tehꞈ loˬ k'oˆ ve le mawˇ mvuh kuiˬ awˬ ti awˬ gu tehꞈ ceˇ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ k'o haˆ g'aꞈ hpaw mehˍ le. Cuˇ awˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ deh la hpehꞈ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ a hkawnˍ piˇ laˇ ve le baꞈ yuˬ veu laˇ ceˇ le. Hk'e k'o, baꞈ g'a maˍ piˇ naˉ nawˬ mawˬ htawꞈ kaˇ cuˇ haˆ ca g'aꞈ dehꞈ le. Chi teˇ hkui le a ma te le k'oˆ k'o, ceˇ maiˍ ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi kaꞈ le kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ awˬ sha hpaˇ paˍ dehꞈ teˇ taw hpawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ le naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh iˉ kaˆ luˉ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve awˬ hpoˆ nyi jaˇ le ce loꞈ e naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aˇ suh mvuhˇ awˬ paˍ dehꞈ awˬ le cuˬ tcuhˉ ve k'aˉ laˇ ve ceˇ a loˬ kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve yaꞈ puiˉ haˉ le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le awˬ hk'oˆ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˇ mehˆ awˬ leuˉ maˇ k'ai ceˇ le, awˇ mehˆ awˬ leuˉ maˇ k'ai taˍ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˇ mehˆ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ le maˇ hpehꞈ-oˬ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo awˇ mehˆ 2 centimeter hk'a gaˬ le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ สะพานนวรัตน์ teˇ hk'aˇ awˬ tawˍ g'aˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˇ mehˆ 20 awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Kaꞈ loˇ kaꞈ loꞈ e ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˇ mehˆ hk'e taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ law k'o kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ puiˉ laˇ k'o le a tcuhˉ nyi ma le awˬ g'aˇ yeˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ nuˇ na hpawˇ maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le. Ceˇ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ heˆ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˉ hpawˇ chehˇ a ve hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh a nawˬ hui chehˇ kuiˬ le comment bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a laˬ taˍ nyiˇ ve chuˬ ve naˉ le gu hehˆ loˬ k'oˆ ve naˉ iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ-oˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le iˉ kaˆ kawˆ jaˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o nyiˇ nehˆ te k'o a loˬ cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ htuꞈ ve chi k'oˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. A nyi hk'awꞈ paˇ kaꞈ a loˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sehˇ suhˍ teˇ hpaˍ ผู้ประกอบการ doˆ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ piˇ chehˇ-oˬ le เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ leh iˉ kaˆ le awˇ mehˆ 20 awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ le กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw mawˇ leh awˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ haˆ ga tawˆ piˇ tuˬ naˉ le chi teˇ hkui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ kanˉ hk'a chi hk'e gu-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw mvuhˇ naˬ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ neh kuiˬ le mvuhˇ awˬ chaˉ hk'aˇ awˬ hawˉ hpawˇ le nawˉ hawˉ paˍ dehꞈ saˍ laˇ hpi mvuhˇ hawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ gu hehˆ awˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ hawˉ hpawˇ chaw a tcuhˉ nehˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw a hpuiˇ saˍ sai tuˉ k'o mvuhˇ a le chaw hpawˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawˉ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ naˬ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ awˇ mehˆ awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o mvuhˇ hawˉ hpawˇ lehˬ htuꞈ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Hk'e k'o หน่วยเซลล์แคช เซลล์บอร์ดแคช k'oˆ ve le โทรศัพท์มือถือ hk'aw kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ le. Kaˇ laˇ liꞈ Htaiˇ liꞈ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le. Naˬ piˇ g'uiˬ ceˬ jaˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ mvuh kuiˬ awˬ te awˬ haˆ tsuhˇ hpawˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุบัวลอย k'oˆ ve chi teˇ diˬ nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน hpawˇ naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ jaˇ mehˍ yaꞈ nyi ceˇ nyi le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ heˆ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา leh จังหวัดน่าน hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ peu eˬ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ paˇ awˬ chi ngaˬ nawˬ ve oˇ hk'aw hkehˆ keu-a ve nyi oˇ hk'aw ka hk'aw laˇ hkruˇ a tcuhˉ suhˍ-a message hpawˇ. Nawˬ ve โทรศัพท์ k'o ngaˬ hkehˆ keu-a ve hk'aw ka hk'aw laˇ hkruˇ hk'aw mvuh tcuhˉ suhˍ-a chaw. Nawˬ ve โทรศัพท์ k'o hkehˆ keu-a ve ngaˬ tcuhˉ suhˍ-a. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ha lehˬ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ-a le dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ k'oˆ k'o-e laiˉ g'aˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ ca puiˉ taˍ k'oˆ law le ha pa suhˉ nyi nyi teˇ chi ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ naˉ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ k'ai-oˬ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve le awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yaˇ kaꞈ hto laˇ-oˬ ve naˉ, hk'aˬ hk'e htaˇ laˬ maˇ jaˇ tuˬ le k'oˆ k'o chi 9 ha pa peuˬ la hpawˇ te leh 10 ha pa, ha pa suhˉ hpawˇ le. Hk'e k'o a nyi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ le awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hkui hk'e le yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le, ciˍ miˇ htiˆ ngaˇ saˍ bawˆ le, saˇ chu hk'awˇ taˍ aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve miˇ jawꞈ teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์มือถือ law k'o แบตเตอรี่ hk'a biˇ hk'a dehꞈ chaˆ le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ iˉ kaˆ htuꞈ k'o aˬ miˍ suh ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ maˇ mawˬ la maˇ g'a caˇ la ve le. Hk'e k'o ponˬ laˬ teˇ hk'awꞈ kaꞈ ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ le ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sehˆ meˆ suhˍ chi hpaˆ gaˬ awˬ lawn k'o le. Ceˇ daˇ hpawꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve jehˇ awˬ laˇ ceˇ daˇ hpawꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve jehˇ awˬ laˇ ceˇ daˇ hpawꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le naˍ uˉ te daꞈ a haˍ le sa taˇ teˇ law maˇ k'awꞈ k'ai heˍ htaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ lawn naˍ uˉ a tcuhˉ te daꞈ a haˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Ceˇ haiˇ hpawˇ le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le. Tawˇ tcuhˉ yaw heh jaˇ leh le, hk'e taw maˇ yaw heh kaꞈ kaˇ ve le naˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ tcuhˉ chehˇ piˇ a mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ te leh le, chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ ve awˬ lawn naˉ. Chi htaꞈ pa taw le Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ a tcuhˉ pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ hkui le a tcuhˉ chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ teˇ geh, daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ leh awˬ le, maˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ geh kaˇ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ, aˬ hkaˍ yaˇ, Liꞈ sawˇ yaˇ kaꞈ le, hk'a peu eˬ kaꞈ naˉ le. Ok le, hpu gaˬ la awˬ lawn le sa taˇ kaꞈ hk'e k'o chi teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Ok le, โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn le, daꞈ ve sa taˇ mehˍ le chi teˇ lawn law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui a hto maˍ laˇ gaˇ ve naˉ. Nawˬ paˇ awˬ ha แคป tcuhˉ keu a ve cawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ awˬ ha Awˬ ha nawˬ ve Facebook hk'aw, nawˬ ve โทรศัพท์ hk'aw แคป tcuhˉ keu a ve cawˬ ve k'oˆ ma, link ceh maˇ heˆ. Oˇ ve tcuhˉ g'aw shaˍ. โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn le k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te hpuˇ laˇ teˇ peuˬ sheˍ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ yaꞈ puiˉ cawˬ. Awˬ hkawˇ tawˆ k'oˍ bawehˇ awˬ maˇ k'ai a leh le, chaw hawˇ leh pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ yoˬ. Computer kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Ok, โครงการคนละครึ่ง le ha tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le chi kaꞈ. Awˬ hk'aˇ chi hk'e ceˇ le chi teˇ hkui naˉ le, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ le ngaˬ hui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ naˉ le, รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ นายอนุทิน ชาญวีรกูล le นายกรัฐมนตรี te leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui awˬ รัฐบาล cawˬ mehˍ le, ตึกไทยคู่ฟ้า g'uˇ suhˍ kaꞈ, cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te kuiˬ yehˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ awˬ ha htawnˍ peuˬ le. Hk'e k'o kanˉ taˍ te chehˇ awˬ naˉ, chi htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ te k'ai tuˬ ve chi le โครงการคนละครึ่ง ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la-oˬ le, โครงการคนละครึ่ง hk'a dehꞈ na mehˍ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve ceh mehˍ le. Htaiˇ ve baˆ maˇ cawˬ teˇ moˍ k'o maˇ g'a mehˍ le. Chi ve le a mvuhˬ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hk'e dawˇ hehˉ le. Baꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Chi โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo kaꞈ baꞈ cawˬ ve chaw ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ a shaꞈ 16 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ piˇ ve ceˇ. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o 18 hk'awꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ 16 hk'awꞈ ve aꞈ taˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh piˇ ve sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve law le. Sehˆ moˍ pehˍ ve ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ moˍ chi le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ le piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ โครงการคนละครึ่ง บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 1700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 1700 baꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui 100 pa ve aꞈ 300 baꞈ pa caˇ chehˇ ve kaꞈ pawˇ daꞈ k'o le, 2000 baꞈ g'a ve naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ 2000 baꞈ le. 2000 baꞈ naˉ. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ nawˬ hui 100 pa ve 300 mawˇ pa caˇ g'a ve a leh, oˇ ve aꞈ kaꞈ pawˇ a ve ceˇ. Hk'e k'o chi โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo 1700 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui aꞈ hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ 2000 baꞈ hk'e caweh ve naˉ le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e tiˉ keu laˇ ve ceˇ, 1700 baꞈ ve chi le. 100 pa le le maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ na le, a moˍ teˇ hpaˍ law k'o 100 pa le le dawˇ ve le. Maˇ heˆ ceˇ, 1700 baꞈ ve chi teˇ pawˆ e ceh tiˉ keu laˇ ve ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ hk'e k'o awˬ piˍ ve 300 g'a ve kaꞈ pawˇ a k'o 2000 baꞈ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o 1700 baꞈ e keu laˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ ve kaꞈ 300 ve kaꞈ pawˇ ve htaꞈ pa taw 2000 k'ai ve naˉ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ lehˬ le, teˇ pawˆ e tiˉ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, 1700 baꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi ve teˇ moˍ law k'o nawˬ hui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mawˇ pa caˇ chehˇ ve hk'aˇ suh le nawˬ ve baꞈ yuˬ leh pa caˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. 1700 hpfuhˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ, mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาลภาษี awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o, 50 50 ceˇ, 50 50 k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ 200 baꞈ hk'e ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o 200 pa yehˇ hpehꞈ ve ceˇ awˬ yanˇ le. 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa chi awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ nyi ve aꞈ 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Chaw 11 ha pa te leh 12 ha pa hk'a gaˬ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. Chaw teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ ve naˉ le, ครึ่งครึ่ง k'oˆ ve le, คนละครึ่ง le, โครงการคนละครึ่ง ภาษี maˇ cawˬ ve teˇ moˍ 50 50 ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ 200 baꞈ yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o 200 pa le awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve ceˇ le. 2000 baꞈ ve aꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ. Peuˬ aˉ leh sehˆ moˍ teˇ moˍ le, sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o, ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw 50 50 ceˇ mehˍ. 50 50 maˇ heˆ le, ระบบภาษี awˬ hk'aw chehˇ 60 40 ceˇ le. ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, hk'e k'o ภาษี awˬ hk'aw lo ระบบ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ 2400 baꞈ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 2400 baꞈ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ 200 yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o 200 pa le, 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa yehˇ ve ceˇ le. Le chi ve sehˆ moˍ naˉ, บัตรคนจน teˇ moˍ 1700 le. Hk'e te leh awˬ ภาษี awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ a ve teˇ moˍ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ le. Hk'e te leh awˬ ระบบภาษี awˬ hk'aw lo chehˇ a ve 60 40, hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o 2400 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yehˇ ve awˬ yanˇ 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa le, teˇ nyi ve aꞈ 200 baꞈ yehˇ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, โครงการคนละครึ่ง chi le gaˬ la tuˬ ve chi 10 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ maˇ te ceˇ, แอปพลิเคชัน kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. แอปเป๋าตัง yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le chi teˇ hkui แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw law k'o ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง te a hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le maˇ suhˆ baˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le โครงการคนละครึ่ง ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui teˇ pawˆ tiˉ ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ awˬ pon โครงการคนละครึ่ง chi ve le oˇ htaˇ นายกลุงตู่ te aˉ ve k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ application awˬ suhˉ kaꞈ maˇ te-oˬ ceˇ le. Ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ yehˇ leh awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw le, chi ve aꞈ k'awꞈ gu te-a leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve teꞈ la nawˇ la leh hpu caw g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ k'awꞈ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn naˉ le, shehˆ moˍ hk'e pehˍ ve le. บัตรคนจน teˇ moˍ law k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ naˉ, a ma te le k'oˆ k'o, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ teˇ hinˉ suhˍ ha le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ law k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ yoˬ naˉ, oˇ kaꞈ g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ hk'e te keu laˇ kaꞈ, awˬ bon cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyiˇ ha pa yehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ dawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le vuiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ vuiˬ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o sha tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve, ngaˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve chaw hpu baꞈ g'a keu ve leh a ceˇ, บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ maˇ g'a keu le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ chaw, nawˬ hui บัตรคนจน hk'aw nawˬ hui pa caˇ chehˇ ve hk'e le te pa caˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na yehˇ teˇ nyi law k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui sa taˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la taˍ ve yoˬ. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ toˉ k'o le, teˇ pawˆ teˇ g'aˇ บัตรคนจน hk'aw keu laˇ k'oˆ ve naˉ le, teˇ hinˉ suhˍ ha baꞈ le. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ kaꞈ 1 ha pa 300 g'a k'o 2000 baꞈ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน leh le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o 50 50 k'oˆ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ระบบภาษี awˬ hk'aw chehˇ a k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 2400 keu laˇ k'oˆ law le. Hk'e k'o le neˇ hui kaꞈ paˇ awˬ kaꞈ g'a tawˆ ve naˉ, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ oˇ hk'e g'a te tawˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve le, daꞈ ve sa taˇ e cawˬ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve sa taˇ e cawˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ aˉ kaˇ le naˍ, YouTube paˇ awˬ chaw meh aˉ taˆ la mawˬ ne yaꞈ puiˉ. Teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. YouTube paˇ awˬ le hk'aˬ hk'e le naˍ. A lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ, nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ k'oˆ le teˇ pawˆ-oˬ. Mvuhˇ yeˬ chi mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ-oˬ laˇ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ meh teˇ g'aˇ kaꞈ comment kaꞈ aˉ taˆ laˇ mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ taˆ laˇ mawˬ k'o YouTube paˇ awˉ taˆ ve law. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, OK. Kaˇ ve law mehˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ le a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ nawˬ hui a, sa taˇ laiˉ law taˆ la leh le teˇ nyi haˉ maˇ g'a taˆ la leh, sa taˇ kaꞈ maˇ g'a hto maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw taˆ la ve mehˍ. Kaˇ daꞈ ceˇ le. Maˇ laˬ mawˬ ceˇ, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le, ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui kaꞈ le ceˇ maˍ ve a. A lo, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ laˇ ve lehˬ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le hk'e k'o, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, บัตรคนจน cawˬ paˍ hk'aˬ htaˆ g'a ve le. 11 ha pa leh 12 ha pa ceˇ k'oˆ yehˬ chi awˬ hk'aw lo taꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a shuˍ eˬ yoˬ le g'a ve hpawˇ toˉ k'o le. 11 ha pa te leh 12 ha pa ceˇ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le, 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa ceˇ mehˍ. Le laiˉ g'a kaꞈ, g'a kaˇ law le. Kaˇ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ, สุดารัตน์ k'oˆ leh le ได้ยินแล้ว ceˇ, OK. Le hk'e k'o naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ, teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'o le yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ mehˍ awˬ heˉ le hkiˉ ve le. Hk'aˬ teˇ hkui gaˬ la naˍ dawˇ k'o hkiˉ ve. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ chaw k'awˇ naˍ riˍ ve a g'a law nyi a ve teˇ yoˬ le k'awˇ naˍ riˍ ve a. Awˇ meˆ 15 awˬ leuˉ maˇ k'ai heˉ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ awˇ meˆ 20 hk'a gaˬ mehˍ le. Yuˬ daꞈ g'a ve naˉ awˇ meˆ 20 hk'a gaˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawˉ nehˬ kuiˬ hpawˇ law k'o, iˉ kaˆ tawˆ la chehˇ awˬ ve naˍ piˇ g'uiˬ le. Oˇ kaꞈ สะพานนวรัฐ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le, awˇ meˆ 20 hk'a gaˬ ve a. Hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ yoˬ leh a. Oˇ, Nuˇ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ g'aˇ hteꞈ laˬ k'o, chaw hawˇ iˉ kaˆ kawˆ jaˇ k'o, viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ do hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ceˇ haˉ do hpawˇ, yaꞈ sheh kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˆ kaꞈ htuꞈ ceˇ haˉ do hpawˇ lo, iˉ kaˆ chi g'aˇ hteꞈ laˬ ve maˇ puiˇ mehˍ, maˇ puiˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, hk'e k'o, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la-oˬ mehˍ le, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ law. Maˇ yawˇ-e law mehˍ, taˆ la chehˇ ve law mehˍ le, iˉ kaˆ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve. Teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh hk'aˬ ma gaˬ ve a ciˉ k'awꞈ nyi-a leh, le yaꞈ e le awˬ kaꞈ meuꞈ tcuh yaꞈ puiˉ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ caˇ dawˇ kaꞈ, awˬ kaꞈ k'awꞈ meuꞈ a paˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ lawn nyi-a ve teˇ yoˬ mehˍ, teˇ hkui a ciˉ ciˉ tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le, naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ le, awˬ miˇ nyiˇ chi hk'a geh haꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hiˉ naˍ riˍ ve a, teˇ peu-eˬ nyi-a haˍ le kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ hiˉ naˍ riˍ ve a. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw 33 laˬ g'aˇ cawˬ law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ le, 33 laˬ g'aˇ cawˬ law ceˇ, baꞈ hk'o co 13 laˬ g'aˇ ceˇ. Le hk'e k'o, ภาษีระบบ awˬ hk'aw maˇ chehˇ a ve k'awˇ laˬ g'aˇ, hk'e te leh ภาษีระบบ awˬ hk'aw chehˇ a ve awˬ 11 laˬ g'aˇ ceˇ. Le hk'a peu-eˬ kaꞈ 11 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tuˬ yoˬ. Le 12 hk'awꞈ ceˇ, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ ceˇ le a shaꞈ yaˇ nehˬ a shaꞈ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ g'a ve naˉ. Ngaˬ yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ g'a ve le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a ve naˉ a le a ciˉ lehˬ hkehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. A ciˉ lehˬ hkehˇ tuˬ yoˬ ehˉ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ ceˇ. Iˉ kaˆ chi k'oˆ kaꞈ a loˬ, kawˆ jaˇ le. Haˉ, naˉ piˇ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ luˉ g'uˇ suhˍ le, สะพานจันทร์สมโพธิ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ luˉ yaꞈ la hehnˇ chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ริมปิง hpawˇ le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ ริมปิง teˇ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ceˇ mehˍ. ริมปิง le oˬ, สายปิง k'oˆ ve naˬ k'o สายปิง laˇ na haˍ สายปิง k'oˆ ve teˇ hk'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ceˇ. Hto naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la jaˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ la awˬ peu taˇ kaꞈ luˉ yaꞈ la ve a k'oˆ le nyiˇ nehˆ le pu hto. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o mvuhˇ yeˬ hpaˍ haˉ poꞈ kaꞈ veuꞈ a leh iˉ kaˆ g'aꞈ nyi toˇ ve chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ luˉ ci la, iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la law k'o iˉ kaˆ hk'a suhˍ kawˆ jaˇ. Kawˆ jaˇ, kawˆ jaˇ. Oˬ, hiˉ naˍ riˍ ve teˇ peuˬ law nyi a le, hiˉ naˍ riˍ ve sa taˇ. Hiˉ naˍ riˍ ve yaꞈ puiˉ hiˉ naˍ riˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh k'ai a tuˬ ve teˇ peuˬ nyi a haˍ. Hiˉ naˍ riˍ ve a teˇ peuˬ nyi a haˍ le, hiˉ naˍ riˍ ve a. Hiˉ naˍ riˍ ve a. Hiˉ naˍ riˍ gaˬ le teˇ pawˆ lehˬ, k'awˇ naˍ riˍ ve teˇ taˆ laˇ heꞈ law, suhˍ naˍ riˍ ve a teˇ taˆ laˇ heꞈ law mehˍ. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ ca nyi la k'o cawˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ hpaˇ hk'a dehꞈ hk'awˆ laˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le teˇ hkui kaꞈ chaw kaꞈ. Hiˉ naˍ riˍ ve sa taˇ maˇ taˆ laˇ heꞈ law. Hiˉ naˍ riˍ ve hpeꞈ laiˉ kaꞈ kaꞈ maˇ laiˉ suhˍ awˬ mawꞈ nehˬ a ma te leh le. Maˇ taˆ mawˬ heꞈ. Oˇ, นี่ไง K'awˇ naˍ riˍ ve ceh teˇ taˆ laˇ heꞈ law le, hiˉ naˍ riˍ hk'aˬ ma k'awꞈ taˆ la naˍ maˇ hto laˇ heꞈ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ naˍ riˍ law k'o naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ naˍ riˍ le, k'awˇ naˍ riˍ k'awꞈ caꞈ ve, a nyi hk'awꞈ hk'e le k'awꞈ htuꞈ piˇ k'o ceˇ mehˍ ve lehˬ, ha k'aˉ jaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ. Hiˉ naˍ liꞈ ve teˇ peu eˬ law nyi aˉ ha liˇ kaˆ tehˆ g'a ve. A loˬ, yaꞈ k'aw laiˉ caˆ k'ai k'ai laˬ laˬ ve hk'a nyi mehˍ liˇ kaˆ htuꞈ a ve kaꞈ pehꞈ jaˇ law mehˍ. Yaꞈ k'aw laiˉ caˆ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yehˬ baˬ leh awˬ to g'awˇ lawˉ hpawˇ tawˆ e cawˇ leh ceˇ. Awˬ hk'aˇ hk'a nyi nyi mehˍ le, awˬ hk'aˇ nyi nyi k'o iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw. Le iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ. Hiˉ naˍ liꞈ ve maˇ taˆ laˇ-oˬ law. เทศบาล kaꞈ kaˇ teˇ g'aˇ hk'a gu teh awˬ lawn mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ peu eˬ law nyi aˉ shaˍ g'a law nyi-oˬ leh, hiˉ naˍ liꞈ ve aꞈ. G'a law nyi-oˬ leh le, awˬ leh hk'a gaˬ law nyi aˉ, hiˉ naˍ liꞈ hk'aˬ ma taˆ law naˍ le. Maˇ taˆ laˇ lo le, suhˍ naˍ liꞈ ve ceh taˉ ve law le. Hk'e k'o, oˬ le, awˇ mehˆ gaˬ la-oˬ ve law mehˍ le, awˇ mehˆ, awˇ mehˆ nyiˇ chi awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ, hk'e maˍ teˇ yoˬ le, miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ shuꞈ shaꞈ ve a loˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ, miˬ tcuhˉ hpawˇ กัมพูชา leh awˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ oˇ miˬ tcuhˉ kaꞈ, uˉ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ hkehˍ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma, naˆ bawˆ keu laˇ ve k'oˆ leh le a loˬ le. Bon hk'aˬ hk'e g'a lawˬ daꞈ le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, poˬ htoˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Sa teˇ hk'a hpaw na mehˍ le, neˇ hui kaꞈ haˆ haˆ hpaw gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e maˍ teˇ yoˬ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ.